Nrao joto bo video no paithaoh ya hing nailai tong di, ro ang video kaham khe ye chini Bru rao tongmung chámung akol rao bikol rao ano no phnuh nai nailai tong di joto rao no. Hello guys. Saro yo line yo line ta tangpaimo hing ye snam paimo hing berai phai mi. Bo khe 8 kilo siska, bo para khe 8 kilo Burkur ni lama wo line ta snam pai kroi yo. Boro tui pho no khe sa khe ou, khe ro concrete pho no tong, khe concrete skouh lam da le si ya, concrete pho rung tong ou. Nai di abo concrete pho, akhe no la ha. Concrete skouh thing yo tui nang ye kuh tham de le si ya, lama kta tangpai droi hi. Bo dalai phorimo sar se. Abo se akhe kuh tham so ha. Hing khe bo kuhmo le, bo ma taro ni, obo ita skouh lam bo se kuh khna hing ye ma chung phi ou hi. Jang tui pho hiol hi ou, abo tui kho ni. Bar bo dei khe phai hing abo khe kuh, boro skouh la mi kuh tha, bo khe kuh tha mi. Chini Bru rao ni lama khe akhe na. Snam pai ri yag pho, tere sa kaham khe barao se lama no jotno khe ou kau. Para khe ong ha, ro 8 kilo lama samani lama.